Mabitso ke a mararo, lebitso la ntate le la morwa le la moyo halalelang. Alpha le Omega, Modimo o lokileng, Modimo o tshepahalang, Modimo lerato, Modimo boitlwelo botlhoko, Modimo a saleng a nna teng dingwaga tse fetileng ka nako tsa bontatemoholo ba rona le bokoko ba rona. Le kajeko Jehova o santsane o le Modimo, o modisa wa rona ka mehla le ka matsatsi, o re tsamaisa mo mafulong a matalana. Jehova o re gogela mo metsing a tapoloso. Modimo o lokileng, o tlotsa ditlhogo tsa rona ka lookwane, dinwelo tsa rona di tletse ebile di apenyologa. Papa Jehova, ke ka mo re go tshepang le ha re ka tsamaya ka hare kgoro ya moriti wa lefu. Jehova, ha nke re boifa sepe. Jehova o lokileng, hobane re tshepetse ho wena, re tshepetse ho your divine protection. Papa o lokileng, o re baakanyetsa bojelo. Jehova, ho lebana le baba ba rona, o bontsha boholo ba hao Jehova ka mohara ha di-situations tse di leng very impossible. Fela ha wena o le teng Jehova, your presence e le teng, o re etsetsa mehlolo le meeka. Mmabaledi o lokileng, o kile wa re kuka Papa ho tswa letsatsing la Mantaga, kajeko ke la bohlano. Mmabaledi o lokileng, re santsane re ja, re santsane re apara, re santsane re hema. Mmabaledi o lokileng, re santsane re tsamaya ka maoto a rona. Jehova, a se ka bohlale ba rona ebile a se ka matla a rona, ke ka boutlwelo bohloko le mohau le lerato la hao. Ke ka moo Papa o tshwanetseng hore e re ha nako e le ena Jehova, moso o sele. Mmabaledi o lokileng, re fihlile mo bokhutlong ba beke ntse re ya mesebetsing, re kgona go tsoga. Modimo o lokileng, o tshwanetse ke dithoriso, o tshwanetse ke di-hallelujah. Mmabaledi o lokileng, Papa wena o lefika la rona la bosakhutleng, wena Modimo a rona, Modimo e leng hore ha hlolwe ke letho, Modimo a sa re rateng ka lerato le le leng conditional. Modimo senatla sa lehodimo, Papa a e re ha re tlo kena hape mo weekendeng Jehova o lokileng, re kgase ka madi a Jesu Kreste. Mmabaledi o lokileng, senatla sa lehodimo, o re kenye ka hare weekend Jehova, re kena ka hare mesebetsi e farologaneng ya lefatshe la ka kwano. Ba bang Jehova ba boloka, ba bang Jehova ba nyadisa, ba bang Jehova ba na le mesebetsi ya dikereke, ba bang Modimo o lokileng ba tswa ba ya go iketla. Senatla sa lehodimo, a tsotlhe tseo Jehova di blessiwe ko wena ka lebitso le le matla la Jesu Kreste wa Nazareta. Re seke ra kena ka hare mesebetsi eo Jehova ka senama sa rona, re kene Modimo a ka re biditse lebitso le phelang, re kene Jehova Modimo a senatla sa lehodimo, wena Modimo a kileng a ba teng ka nako tsa bana ba Israele, Modimo a kileng a ba teng ka nako tsa bo Moshe, tsa bo Joshua, Modimo a kileng a ba teng ka nako tsa bo Abraham, bo Isaka, bo Jakobo. Modimo o lokileng, wena Modimo o kileng a fa Sara ngwana mo botsofeng ba hae, Modimo a kileng a fodisa mosadi phallo ya madi, Modimo a kileng a fodisa sefofu. Jehova Modimo o lokileng, a re nne le tshepo gore Jehova re ka kena ka haro letsha la hao ha le fuduwa. Modimo o lokileng, tso tsotlhe di a holoka. Modimo Papa, tseo re santsaneng re di kopa, ra itse gore Jehova ditsebe tsa hao di phela di bulegile. O Modimo o sa robaleng, o Modimo o sa o tseleng, o tlo re araba ha nako a teng e fihlile Jehova, because your timing, it's always the best one. You bring joy in the morning. Modimo o lokileng, nka robala ke ella dikgapa tsa dikeledi Jehova, pelo e thubehile. Mmabaledi o lokileng, fela Jehova ke tsoga mo mosong ke ne ke robetse ke biditse lebitso la hao, ha ke tsoga mo mosong Jehova ke bitsa lebitso la hao hape. Tso tsotlhe Modimo a ka they go into the normal place. Papa Jehova, re sireletse mesebetsing ya matsogo, re sireletse ka hare ho ditsela,
re sireletse manyalong a rona, re sireletse di-relationshipeng tsa rona, re sireletse bana ba rona. Jehova o re file bona Jehova, re ba kopile ho wena, ebile ke sentse ne ko bitsa hape Jehova re ba ballele bona, ba sireletse mabaledi ka haro mathata a leng teng a lefatshe la ka kwano. The negative energy is too much. The satanist Jehova le yona iphile matla. Modimo lokileng re sireletse bona ka mohare ha dinyaope Jehova. Modimo lokileng re ba ballele bona. Modimo lokileng bao ba santsaneng ba kopa manyalo, ke a ba beya Jehova ka tlase diphuka tsa o tsa moya. Ba santsaneng ba kopa makgabunyane Jehova, ke a ba beya ka motlasa diphuka tsa o tsa mollo. Ba santsaneng ba kopa mesebetsi ya matsogo Jehova, ke a ba baya ka motlasa mokokotlo wa hao o sephara. Modimo lokileng re etsetse ka mokgwa o tshwanetseng ka teng. Modimo lokileng o nkutlwa ke akaretsa dikopo tsotlhe tse ka thapelo kileng wa e ruta barutwana ba hao, o re ha le kopane le mpitsa le re tata wešo mahodimong, ina la hao le kgethwe, mmušo wa gago a otle, thata ya gago a e diragale mo lefaseng bjalo ka e diragala ko legodimong. O re fe lehono bogoba rena ba ka mehla, o re lebalele melato wa rena bjalo ka re lebalela ba melato le rena, o se re iše melekong go mo re phološe bobeng, gobane mmušo kwa gago le maatla le tumišo ka o sa felego. Wena o kileng wa nkgatela lefu, wa ntshiela bophelo jo bo sa feleng thabeng ya Golgotha, wa hlaba lehlakoreng, wa tsholla madi le metsi, ka tsona wa tsebong hlatswa dibe, wa ntshiela bophelo jo bo sa feleng. Amen.